A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv haaix nor yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Mbuo nyei yiem longx se mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc fai mv maaih lamh mun. Buoz-zaux mun deix baav, jaaiv mun deix baav, naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic. Weic zuqc mbuo mienh nyei sin zaangc se daaih maaih lamh mun. Weic zuqc mbuo norm sin se benx ndau wuov zuiz gunv jienv nyei sin, hnangv naaic mbuo se maaih lamh mun, naaiv se mv zeiz domh sic orqc. Mbuo dauh dauh zungv maaih. Mv baac mbuo mv funx gorngv naaiv se benx domh sic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, gunv mbuo nyei sin zaangc haaix jangx hei jienv njiec, gox jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim oix zuqc gunv hlo, gunv henv, yaac gunv guai jienv mingh wuov nyungc wuov. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov dorh gu'nguaaz nyei jauv orqc. Dorh gu'nguaaz se gorngv taux caux gu'nguaaz bueix fai dorh gu'nguaaz daaih caux mbuo bueix se hnangv haaix nor dorh wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Janx-Kaeqv gorngv 做主. 做主 naaic mbuo gorngv zoux ziouv. Zoux ziouv se maaih ziex nyungc nyei ziouv. Mv nyungc sic fai mv kang sic, mv zeiz yie zoux ziouv, haaix dauh haaix dauh zoux ziouv. Hnangv naaic zoux ziouv wuov dauh ninh ziouc haih dingc duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv se mbuo gorngv taux zoux ziouv nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh, zeiv ninh nyei naamh bun mbuo longc yietc liuz maiv zaamv, yietc liuz hnamv doic jiex seix. Dorng jaax puix seix, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih, mbuo lomh nzoih dorng fiem dorng eix, dorng hnyouv zoux mienh puix seix. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix ninh nyei fuqv daaih bun mbuo yietc liuz maiv zuqc buangh zuqc haaix nyungc buonc fiem, buangh zuqc zeqc naanc, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, maiv bun mienh haih maaih dorngx daanh, laanh gaengh oix zuqc taaih laanh. O Njoux Ziouv tengx mbuo dongh hnyouv, maiv bun mbuo haaix dauh faanv hnyouv daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc. Lomh nzoih dongh hnyouv, dongh eix benx kuh nyungc. bun Ziouv gengh a'hneiv, ceix fuqv bun mbuo buangh haic. Tov Ziouv ziux gau mbuo nyei mienh seix, bun mbuo gengh zoux cuotv banh zeic, yietc seix mbuo maiv zuqc leih. Laanh korv-lienh laanh, hnangv Ziouv korv-lienh mienh maanh. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Zaangc Diex tengx mbuo yietc liuz gengh hnangv. Tov Ziouv ziux gau mbuo nyei mienh seix, bun mbuo gengh zoux cuotv banh zeic, yietc seix mbuo maiv zuqc leih. Laanh korv-lienh laanh, hnangv Ziouv korv-lienh mienh maanh. Tov mbuo nyei Njoux Ziouv Zaangc Diex tengx mbuo yietc liuz gengh hnangv, gengh hnangv, gengh hnangv, gengh hnangv. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux dorh fu'jueiv daaih caux mbuo yietc njiec bueix. Mbuo Iu-Mienh naaiv hnamv daaih, mv maaih haaix dauh bun fu'jueiv ganh ca'lengc bueix oc. Mbuo ganh nzengc-nzengc dorh fu'jueiv daaih caux mbuo bueix. Maaih deix mbuo mv zeiz daan dorh caux mbuo bueix hnangv, aengx bun fu'jueiv fapv bieqc mbu'ndongx, waac domh mienh nyei mbu'ndongx qangx mingh bueix jienv naaic. Mv baac gengh zien ninh mbuo gorngv taux mbuo dorh fu'jueiv daaih caux mbuo yietc njiec bueix naaic, ninh zoux bun ziex nyungc dongh waac, zoux bun fu'jueiv. Mv zeiz gorngv haih tengx ganh fai haih hlo, ninh haih hoic zuqc fu'jueiv nyei orqc. Hnangv deix nor hoic zuqc fu'jueiv, ninh mbuo gorngv taux fu'jueiv caux mbuo bueix naaic ninh haaix jangx oix zuqc simv yaac oix zuqc mbung ziex nyungc nyei. Weic zuqc caux mbuo juangc coux, mv dungx gorngv maaih fu'jueiv, mbuo ganh i hmuangv mv baac maaih dauh yietv mbienv sin nor yaac ndanc zuqc wuov dauh, wuov dauh yaac nyie. Wuov dauh yietv dongz yietv nzien suangx yaac ndanc zuqc mbuo, mbuo yaac haih nyie. Weic naaiv nor, ninh mbuo gorngv fu'jueiv naaic se gorngv caux mbuo bueix, nzunc baav mbuo domh mienh buoz-njormh naaic mbuo ki jaa, fai mbuo njaanh mbui, fai mbuo ganh ciev suangx, ciev duqv beqv, ciev duqv seix. Naaiv se haih hoic zuqc fu'jueiv. Maaih deix mbuo ganh haih mingh bueix ngatv zuqc fu'jueiv oc, ndapv jienv fu'jueiv mbuo njormh mingh mbuo yaac mv hiuv. Aav dangh fu'jueiv sung lueic yaac nziangc zuqc mbuo. Aav dangh ninh yietv mbienv sin yaac kuatv zuqc mbuo. Da'faanh mbuo dorh fu'jueiv caux mbuo juangc coux bueix, naaiv ninh ziouc haih zoux bun mbuo bueix mv beuv, bueix mv gaux. Domh mienh yaac bueix mv gaux, fu'jueiv ganh yaac bueix mv gaux. Fu'jueiv yaac haih ki jaa, domh mienh yaac haih ki jaa oc. Mbuo bueix njormh naaic, maaih deix njormh liuz mbuo zungv mv hiuv gorngv naaiv suangx yiem haaix bung, nzomc dauh yiem haaix bung. Da'baav naaic gengh ki jaa gau bueix gau naaic daaih guinh gormx coux nzengc, ziangh zung coux zungv mv gaux ninh ganh zamh, mv gaux ninh ganh ndorqc. Fu'jueiv naaic faix ziouc ki jaa aengx ganh nyungc. Hlo deix nor maaih deix ninh ziex ndamc, ziex nzuei. Maaih deix ninh yietv sung buoz liuz ninh yietv bungx njiec zungv nqauz zuqc mbuo mba'zorng, nqauz zuqc mbuo nyei nzuih meix zeiz nyei saah. Maaih deix ninh sung lueic ninh ziex nuiv, mborqv zuqc mbuo, nzuei zuqc mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo dorh fu'jueiv caux mbuo bueix, naaiv za'gengh benx gamh nziex nyei sic. Mv baac mbuo Iu-Mienh mbuo zoux guenx, mbuo siev mv duqv bun fu'jueiv ganh ca'lengc bueix. Mbuo yaac nzauh heix fu'jueiv mv haih bueix gamh nziex, mbuo ziouc dorh ninh mbuo caux mbuo yietc jauv bueix. Se gorngv fu'jueiv caux mbuo domh mienh yietc njiec bueix, mv nyungc naaiv dieh hnoi fu'jueiv hlo daaih ninh haih buangh ziex nyungc sic, dongh waac faix nyei ziangh hoc caux mbuo bueix guenx, zoux bun fu'jueiv gamh nziex, zoux bun fu'jueiv mingh haaix ndau yaac nyaiv, oix zuqc maaih domh mienh caux jienv mbuo mingh. Oix zoux haaix nyungc yaac zuqc bun domh mienh dorh jauv. Oix zoux haaix nyungc yaac haaix jangx oix zuqc bangc domh mienh hnangv, mbuo ganh maiv doic zoux. Liuz mv daan gorngv fu'jueiv ganh maiv doic hnangv, Mbuo zuqc aengx gorngv haeqv jaa jienv orqc. Mbuo gorngv coux-ndiev maaih hnyouv ga'naaiv jauv ong-mbuov yiem jienv naaic. Mbuo gorngv ndau njungh gorn maaih hnyouv nyungc ga'naaiv m'zing njakv njakv lorngx lorngx nyei, gorngv haeqv fu'jueiv, bun fu'jueiv bueix njormh. Fu'jueiv caux mbuo bueix guenx, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc bungx hnyouv domh mienh. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor yiem, zoux bun ninh mbuo ziang naaic zoux haaix nyungc yaac kungx mv bangc domh mienh, zuov domh mienh, domh mienh mv yiem, domh mienh mv zoux, mbuo ziouc mv haih zoux, yaac mv haih dongz buoz zoux haaix nyungc aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac mv maaih wuonv nyei dorngx. Ninh mbuo ganh yaac yiem haaix mv haih yiem, cuotv mingh dangh haaix ndau yaac gamh nziex. Naaiv se mbuo Iu-Mienh zeiz nyei fai? Mbuo Iu-Mienh naaic fu'jueiv zungv daamv faix ziangx, mbuo aengx gorngv haeqv ninh mbuo. Gorngv haeqv mv gaux, maaih deix mbuo zungv aengx zoux haeqv ninh mbuo. Mbuo ganh bingx jienv ndamc coux nqaux njongc haeqv ninh mbuo. Hnangv naaic fu'jueiv oix mingh haaix yaac gamh nziex. Bun ninh mbuo ganh bueix naaic hlo deix, ninh mbuo zungv gamh nziex maiv doic ninh mbuo ganh bueix, oix zuqc caux domh mienh bueix. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo gorngv taux dongh waac fu'jueiv cuotv seix da'yi hnoi fai i norm leiz-baaix fai i hlaax nyieqc nyei ziangh hoc, mv gunv meih hnangv haaix nor njaaux ninh, njaaux duqv horpc fai njaaux mv horpc, mv deix yietc zungv dongh meih njaaux nyei naaic, ninh oix yiem jienv ninh nyei hnyouv, yiem jienv ninh nyei nqorngv-famv. Liuz nqa'haav hingv ninh oix zuqc za'gengh longc nzengc qaqv goiv dongh waac mbuo njaaux ninh nyei jauv. Se gorngv njaaux mv horpc, ninh oix zuqc longc qaqv nyei goiv, longc qaqv nyei hoqc siang nyei, weic zuqc zinh ndaangc ninh mbuo daaih hnangv nor hlo daaih, domh mienh hnangv nor dorh, mbuo ziouc hnangv nor guenx. Fu'jueiv naaic zanc-zanc oix zuqc bangc mbuo. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic maaih ziex nzunc mbuo gamh nziex, mbuo ganh maiv doic mingh mungv, mbuo ganh maiv doic mingh haaix ndau. Se gorngv maaih kaeqv mienh taux biauv, fai maaih mienh jiex jauv, mbuo zungv kungx lorz jauv simv, lorz dorngx bingx, weic zuqc mbuo maiv doic. Oix maaih haaix nyungc yaac zuqc bun domh mienh tengx mbuo maaiz. Oix caux domh mienh gorngv waac yaac zuqc bun mbuo ganh nyei domh mienh caux mienh gorngv, mbuo ganh maiv doic gorngv. Mingh taux haaix yaac haaix jangx mbuo benx fu'jueiv, haaix jangx mbuo mv gaengh hlo, haaix jangx mbuo gorngv nyei waac naaic mienh mv oix muangx. Mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo gorngv nyei haaix jangx mv haih zoux ndie, haaix jangx mienh mv haih dorh mingh longc. Mbuo ganh haiz mbuo ganh haaix jangx haaix zanc yaac benx fu'jueiv. Weic zuqc mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo caux domh mienh bueix. Se gorngv mbuo caux domh mienh bueix naaic, ninh haih zoux ziex nyungc dongh waac mbuo maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Yaac maaih ziex nyungc domh mienh yaac kouv, fu'jueiv yaac kouv. Se gorngv mbuo jiez gorn hnangv haaix nor dorh, fu'jueiv ziouc hnangv wuov nor guenx. Faix nyei ziangh hoc fu'jueiv mv gaengh bei haaix nyungc, mv baac mbuo njaaux. Nor gorngv taux heuc mbuo zuqc faix fim, maaih buo nyungc dongh waac mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc mbungh longx, mv dungx la'guaih zoux. Zoux liuz hoic zuqc mbuo ganh, oix zuqc kouv ndaauv, kouv lauh. Da'yietv nyungc ninh mbuo gorngv taux mbuo nzengc-nzengc jienh hopv fu'jueiv liuz ndor yaauh, yaauh mingh yaauh daaih yiem ndor hnyamx, hopv jienv yaauh fai nyiex jienv, mbuo ganh ndor lauz, fu'jueiv zungv heuc mbuo lauz orqc. Fu'jueiv naaic gengh zien mbuo mv zuqc lauz, mv zuqc baaux nzung. Lauz mv baac ninh ganh haih njormh nyei. Baaux nzung se mv benx nyungc lorqc, mv baac maaih deix naaic fu'jueiv zungv ko lo sekv-sekv nyei, zungv kouv haic, mangc jienv m'zing mbiv mbiv nyei, zungv oix njipv wuov zanc aqv. Mv baac mbuo longc qaqv nyei yaauh mingh yaauh daaih, hopv jienv lorh jiex mv bung, lorh jiex mv bung, fiangv faaux fiangv fiangv njiec, zoux taux fu'jueiv njormh. Naaiv se mbuo zuqc faix fim. Se gorngv meih zoux guenx, dongh ninh faix nyei ziangh hoc, ninh mv gaengh bei haaix nyungc, meih njaaux ninh gorngv meih oix hopv jienv ninh hnangv nor yaauh, hnangv nor dongz nor, diex hnoi hlo deix, meih hnangv naaic hopv jienv yaauh ninh ziouc mv njormh, ninh ziouc nyiemv aqv. Aav dangh meih mv mbienc ni, meih kouv ni, fai maaih haaix nyungc zoux bun meih maiv haih hnangv naaic zoux, ninh yaac maiv kangv. Naaiv se mbuo ganh njaaux fu'jueiv. Da'hnangv mbuo loz-hnoi domh mienh nor, loz-hnoi domh mienh gorngv haaix nyungc fu'jueiv mv bei mv dungx njaaux. Ninh mbuo mv duqv seix mueiz, ninh mbuo mv bei se longx aqv. Bun ninh mbuo hiuv liuz nor mbuo ganh kouv. Hnangv naaic fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, yiem hlaax ninh yaac mv bei, yietc hlaax i hlaax ninh yaac mv bei. Mv baac mbuo ganh hopv jienv ndor, Jiex mingh jiex daaih, forngv faaux forngv njiec nyei hnangv nor zoux. Zoux taux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv hnangv nor naaiv njien-youh nyei, kuh yiem nyei, kuh njormh nyei. Liuz nor, dieh nzunc meih oix zuqc hnangv nor zoux. Meih mv hnangv nor zoux ninh ziouc mv njormh. Naaiv se mbuo ganh lorz gong zoux. Mbuo ganh hoic zuqc mbuo ganh. Maaih nyungc song dongh waac mbuo zuqc faix fim mv dungx zoux nyei se, mv dungx lauz taux fu'jueiv m'njormh, hlorpv taux fu'jueiv m'njormh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux guenx seix, fu'jueiv ziouc oix mbuo hnangv nor zoux. Ninh mv zeiz oix mbuo, mv baac ninh oix mbuo hnangv nor zoux bun ninh, zoux bun ninh kuh yiem. Meih hnangv daaih nor haih nzunc nzunc hlorpv taux ninh m'njormh. Maaih deix ninh yiem lauh, liuz mbuo mv zeiz zanc-zanc duqv kungx zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo duqv kungx wuov nzunc mbuo haih zoux, mv duqv kungx wuov nzunc nor, yietc hnoi maaih zuqc zoux mbu'ziex nzunc. Ninh gengh guangc ziangh hoc lauh nyei. Liuz dangh meih zoux, ganh dauh mienh yaac mv haih caux jienv meih hnangv nor zoux, zoux bun fu'jueiv yaac ziang naaic mv kangv. Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mv zuqc nzunc nzunc hlorpv taux ninh m'njormh. Mv baac mbuo mienh mv haih orqc. Mbuo mienh nzengc nzengc camv, hlorpv guaax naaic hlorpv taux m'njormh, m'njormh mingh corc mv bungx njiec coux, corc aengx hlorpv jienv wuov. Siev mv duqv. Faix nyei ziangh hoc mbuo siev mv duqv, ninh corc faix, yaac kuh hlorpv nyei, hlorpv lauh buoz yaac mv nyuiz. Mv baac se gorngv ninh hlo daaih ni, mbuo hnangv nor zoux za'gengh kouv nyei. Taux nqa'haav laai da'faam nyungc nor gorngv, mv dungx caux fu'jueiv bueix taux fu'jueiv m'njormh. Mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo, bun ninh hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc bueix, ninh mbuo bueix jienv ninh mbuo ganh m'njormh aqv. Jiez gorn mbuo jiez sin nyei ziangh hoc nziex ninh mbuo mv kangv, ninh mbuo nyiemv. Mv baac mbuo oix zuqc wuotv ninh mbuo, oix zuqc njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc m'njormh daaih m'njormh aqv. Mbuo zoux guenx seix nor mbuo mv zuqc mbienx ninh, mv zuqc nduov ninh m'njormh. Taux ziangh hoc mbuo dorh ninh faaux coux mingh, mbuox ninh m'njormh aqv. Caux ninh gorngv waac zoux hnyouv ziangx liuz, mbuox ninh m'njormh liuz mbuo ziouc mingh mi'aqv. Liuz aav dangh ninh daaih m'njormh mi'aqv, sekv-sekv nyei. Fu'jueiv naaic se gorngv meih jiez gorn hnangv naaic njaaux guenx, nzunc baav mbuo haiz korv-lienh nyei, haaix jangx mbuo guangc jienv ninh mingh. Mv baac da'faanh ninh mv nyiemv naaic, meih mv dungx ko lo, meih daaih mingh mi'aqv. Mbuox ninh gorngv, bueix jienv naaiv m'njormh oc, aa maa mingh haaix ndau, aav dangh yiem naaiv, aa maa mv mingh haaix ndau go. Liuz dangh meih bingx jienv sekv-sekv nyei naaic, meih bingx jienv mingh mangc maah, ninh m'njormh mi'aqv, mv benx haaix nyungc. Se gorngv ninh ganh haih m'njormh nor, taux ziangh hoc ninh nyie, yietv nyie daaih, mbuo yaac mv mingh haaix ndau go. Maaih deix gu'nguaaz naaic mbuo lorz diuh limc maaih lingh nyei, mbuo mienh nyei la'kauv lingh, fai mbuo mienh nyei waac nyaanh, maaih deix mbuo maaiz daaih gan ninh kou jienv ninh nyei zaux fai ninh nyei buoz. Ninh yietv nyie daaih naaic, ninh cau buoz cau zaux, yietv cau bungx njiec naaic, mbuo haiz glikv deix dangh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv fu'jueiv nyie daaih. Fai maaih deix ninh nyie daaih ninh ganh yiem wuov gorngv waac, ninh ganh yiem wuov m'njormh buoz-ndoqv lo haaix gorngv ninh ganh, njoux ninh ganh nyei nzuih. Mbuo bingx jienv mingh mangc, buatc ninh nyie daaih nor, mbuo ziouc caux ninh gorngv waac. Ninh yietv nyie daaih buatc mbuo, ninh yaac a'hneiv. Liuz ninh yaac hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc ninh m'njormh gunv bungx hnyouv nyei m'njormh. Aav dangh nyie daaih nyei maa daaih yiem naaiv, yiem hlen nyei, mv mingh haaix ndau go. Naaiv zoux bun fu'jueiv njien-youh a'hneiv nyei buoz-m'njormh. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo zoux guenx seix, fu'jueiv naaic faix nyei, mbuo oix qam jienv bueix, hlorpv jienv bueix. Aav dangh ninh m'njormh mbuo yietv dongz ninh yaac nyie, ninh yie mbienv sin mbuo yaac nyie. Gengh zien nor mbuo oix gorqv-mienh, bueix gorqv-mienh nyei liuz aeqv, yietv nyie daaih fai njangx nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh ndanc zuqc haaix dauh, se gauh longx jiex. Fu'jueiv faix nyei naaic mbuo lorz zung coux bun ninh bueix, yiem hnangv maengx, zuqc weih jienv hnangv haaix nor mv bun ninh njangx zuqc ndorpc, mv bun ninh haih ndortv ga'ndiev. Mbuo weih jienv mangc jienv ziangh hoc, dorh ninh hopv liuz nyorx, nziaauc liuz dorh ninh bueix m'njormh. Mbuo daux gaux nangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv ninh, bun ninh bueix m'njormh longx nyei. Mbuo ziouc aamen mi'aqv, mv zuqc gorngv hnyouv camv. Liuz aeqv, bun ninh njien-youh nyei m'njormh. M'njormh nyie daaih mbuo yaac mv mingh haaix ndau go, zoux bun fu'jueiv bungx hnyouv mbuo liuz dieh nzunc ninh m'njormh ninh ziouc mv zuqc gamh nziex. Mv baac mbuo mienh naaic nduov fu'jueiv m'njormh, nduov taux fu'jueiv m'njormh mingh mbuo ziouc hengx hengx jiez sin daaih guangc jienv fu'jueiv mingh, mingh zoux zuqc mbuo nyei la'kuqv mi'aqv. Dangh fu'jueiv nyie daaih heuc mbuo mv haiz, zoux bun fu'jueiv qiex jiez, heuc lauh gau yaac mv buatc taux, fu'jueiv nyei ga'qiex mv benx aqv. Dieh nzunc heuc ninh m'njormh naaic ninh ndongc haaix oix m'njormh mv baac ninh mv kangv bueix. nzauh heix njormh liuz, dangh domh mienh biaux jienv ninh mingh. Mbuo zuqc zoux bun fu'jueiv bungx hnyouv mbuo, mv gamh nziex gorngv mbuo biaux ninh mingh. Weic naaiv nor, dongh mv deix naaiv yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh se za'gengh aqc duqv zoux. Dongh ninh mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx zoux wuov deix buo nyungc naaiv, mbuo mienh nzengc-nzengc jienh zoux gauh camv. Yie mv hiuv gorngv mbuo yiem zuqc Meiv Guoqv nyei fai, yangh Yinh Guoqv nyei fai, Faac Guoqv, Canada Guoqv, ziex norm dongh mbuo yiem zuqc haav bung Janx-hlang nyei dorngx, nziex mbuo haih ei Janx nyei za'eix dorh norm nziex haih zoux. Mv baac yiem zuqc mbuo mv bung Esie nyei naaiv, mienh hnyouv mau, ninh mbuo mv zoux guenx, ninh mbuo aqc duqv zoux. Mv baac ih zanc nyei siang-mienh, da'faanh haaix nyungc za'eix longx, haaix nyungc za'eix dongh mienh zaah cuotv daaih gorngv, hnangv nor zoux naaiv tengx zuqc fu'jueiv, hnangv nor zoux naaiv hoic zuqc fu'jueiv, mbuo gengh oix zuqc ei jienv zoux, hoqc zoux taux guenx, zoux bun mbuo dorh gu'nguaaz naaic mv kouv. Liuz fu'jueiv yaac hlo daaih, ninh ganh haih yiem, mv maaih doic ninh yaac yiem duqv. Yiem haaix ndau ninh haih yiem. Mbuo zuqc njaaux fu'jueiv taux ziangh hoc bueix daaih bueix aqv. Mv zeiz gorngv nzunc-nzunc oix zuqc hopv jienv njormh, mv zeiz gorngv nzunc-nzunc oix zuqc hopv jienv ndor yaauh, fai oix zuqc nyiex jienv. Mbuo mangc gaax fu'jueiv maaih deix mv kangv njormh. Fu'jueiv naaic mv gunv haaix dauh nyei fih hnangv nyei, yietv hlo deix nor ninh mv kangv njormh. Ndongc haaix oix njormh mv baac ninh zoux ziangx ninh mv oix njormh, zeiz nyei fai? Mbuo dorh guaax mbuo buangh jiex nyei saah? Maaih deix ninh oix jiuv nziaauc, maaih deix ninh siemv duqv ninh nyei ga'naaiv njormh, maaih deix ninh siemv duqv ninh nyei doic. Se gorngv ninh maaih gorx maaih dorc hlo deix njormh, ninh yaac mv njormh. Maaih deix nyienz jienv mingh zuqc buatc m'zing njipv aqv, zuqc buatc za'gengh haaix haaix nyei njiec, maaih dangh biatc deix dangh nyie daaih, ziouc aengx zoux ziangx henv nyei nyienz jienv mingh. Mv baac fu'jueiv naaic mbuo oix zuqc zorqv ninh daaih, za'gengh taux ziangh hoc njormh mv bun ninh nyienz aqv. Aav dangh nyie daaih maanc nyienz. Nor hoc naaic ninh nyienz daaih yaac kouv gauh lorqc, nyienz jienv mingh, nyiemv jienv mingh, weic zuqc wuov oix njormh daaih mv maaih noic aqv. Mbuo njaaux fu'jueiv bun ninh yiem haaix yaac njormh duqv, mv zuqc nzunc-nzunc nyiex jienv. Mbuo mienh nor daaih nyiex jienv zorqv suang-buix gomv jienv nor, beu jienv nor, daaih fu'jueiv ndongc haaix ingv mbuo yaac aapv taux njormh oc. Maaih deix mbuo hnangv nor zoux, weic zuqc fu'jueiv ninh mv kangv bueix. Oix njormh mv baac ninh mv laengz gorngv ninh oix njormh, ndongc haaix ninh yaac zoux henv nyei. Taux ziangh hoc mbuo dorh ninh bueix jienv, mbuo cuotv daaih zoux mbuo nyei, ninh ganh haih njormh nyei. Mv zuqc mbuo lauz, mv zuqc mbuo hopv jienv forn, mv zuqc mbuo nyiex jienv saau gormx laangz. Liuz maaih nyungc ih jaax hnoi nyei mienh jienh zoux nyei se haaix nyungc? Ninh mbuo jienh nyiex jienv gu'nguaaz, geh jienv cie-ndortc, youh ndau laangz, youh bun fu'jueiv kuh yiem nyei m'njormh. M'njormh mv baac taux biauv daaih meih yietv bungx njiec coux, ninh ziouc nyie daqv, weic zuqc ninh oix meih niouv jienv cie hnangv nor dorh ninh mingh saau, dorh ninh mingh youh. Mbuo hnangv naaiv zoux guenx nor, naaiv gengh hoic haic mbuo. Dieh hnoi mbuo mv hnangv nor zoux, ninh mv haih njormh. Ninh mv njormh mbuo yaac mv haih zoux haaix nyungc. Ninh mv njormh ninh yaac kungx ndor zoux cunv, kungx nyiemv hoic meih hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc njaaux fu'jueiv haih hec duqv njormh taux ziangh hoc njormh aqv. Liuz aengx mbungh yietc nyungc se, mbuo oix zuqc bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv ninh benx yietc dauh mbuo nyei biauv zong nyei mienh. Ninh mv zeiz benx mbuo nyei hungh. Ninh yaac mv zeiz benx mbuo nyei nouh. Ziex nzunc mbuo dorh fu'jueiv, mbuo mv jangx taux naaiv. Mbuo zinh naaic dorh daaih bun fu'jueiv zoux hlo. Da'faanh fu'jueiv hnangv haaix nor nauc, hnangv haaix nor gorngv, ziangh biauv mienh oix zuqc ei ninh, noic mv duqv ninh aqv. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor dorh ninh daaih, zoux bun ninh haiz ninh gunv duqv njiec hmuangv doic, gunv duqv njiec ninh nyei domh mienh, gunv duqv njiec ninh nyei biauv zong mienh. Ninh oix longc haaix nyungc, ninh oix gorngv haaix nyungc, ninh ziouc zoux aqv, ninh mv gamh nziex. Mv baac mbuo zuqc njaaux bun ninh hiuv duqv gorngv, ninh se benx yietc dauh mbuo nyei mienh, benx mbuo nyei fu'jueiv, dongh mbuo hnamv nyei. Mv baac mbuo nyei biauv naaic oix zuqc maaih leiz gunv jienv, haaix nyungc duqv, haaix nyungc mv duqv. Dongh deix leiz naaic, mbuo domh mienh yaac zuqc ei jienv zoux. Mbuo dingc haaix nyungc leiz daaih dorh fu'jueiv, mbuo ganh yaac zuqc yiem leiz nyei ga'ndiev. Mbuo ganh yaac zuqc ei leiz zoux. Mv zeiz gorngv dingc leiz daaih bun mienh aeqv, mbuo nanv jienv leiz liuz, mbuo yiem leiz nyei gu'nguaaic. Fu'jueiv oix zuqc zoux, mbuo mv zoux, hnangv nor yaac mv zeiz oc. Nyungc-nyungc dongh mbuo funx cuotv daaih, hnangv gorngv mbuo lungh muonz zanc mbuo nyanc liuz hnaangx, hmuangx hitv mbu'ziex norm mbuo mv nyanc haaix nyungc, mbuo gorngv liuz naaic mbuo ganh yaac mv mbienv nyanc. Mv taux ziangh hoc mbuo mv nyanc, taux ziangh hoc mbuo daaih nyanc aqv. Ei ziangh hoc, mv zeiz zuov jienv ga'sie mbuox mbuo. Ziex nzunc mbuo dorh fu'jueiv fai mbuo ganh yaac hnangv nor, ei mbuo nyei ga'sie gorngv, ei mbuo nyei hnyouv oix, zoux bun mbuo cuotv baengc daaih. Ziex nyungc ih zanc nyei mienh sin zaangc mv wangc, weic zuqc mbuo maiv ei ziangh hoc buoz-njormh, maiv ei ziangh hoc nyanc hnaangx, maiv ei ziangh hoc jiez sin, zoux bun mbuo la'guaih yiem. Mbuo la'guaih yiem liuz nor, mbuo hnangv daaih nor haih njaaux fu'jueiv. Mbuo la'guaih zoux liuz nor, fu'jueiv naaic mbuo hnangv daaih nor haih dorh duqv daaih benx yietc dauh dongh waac hiuv duqv leiz nyei mienh. Mbuo ganh oix zuqc jiez gorn zoux nyungc-nyungc dongh mbuo oix njaaux fu'jueiv nyei, mbuo ganh oix zuqc hoqc ndaangc, mbuo ganh oix zuqc zoux ndaangc. Liuz mbuo ganh oix zuqc njaaux mbuo ganh ndaangc. Hnangv mbuo gorngv, mbuo ganh zuqc hoqc linc, hoqc oix. Mbuo ganh oix zuqc haaix zanc yaac buih jienv yie oix zuqc zoux naaiv, maaih nyungc yie oix zuqc zoux. Nzunc baav mbuo zoux se mbuo mangc fu'jueiv zoux, mangc mienh camv zoux. Nqa'haav hingv mbuo dorng zuangx fai mienh camv nyei dorngx, wuic zuangx nyei ziangh hoc, mv dauh mienh fai mienh camv a'hnangv haaix nor se yiem ninh yiem biauv nyei ziangh hoc domh mienh hnangv haaix nor dorh ninh. Mbuo oix njaaux fu'jueiv, mbuo ganh yaac oix hoqc zoux naaic, oix zuqc yiem biauv zoux. Mbuo mv zeiz cuotv wuov naaiv mingh zoux. Se gorngv yiem biauv meih haih zoux duqv, meih cuotv wuov naaiv mingh meih ziouc hec duqv zoux. Mv baac ziex nyungc mbuo yiem biauv zoux nyei, cuotv wuov naaiv mbuo maiv haih zoux, weic zuqc mienh camv dorngx orqc. Mienh camv dorngx naaic mv haih ei mbuo yietc dauh nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc ei mienh camv nyei ziangh hoc, ei mienh camv dingc daaih hnangv haaix nor gorngv, mbuo ziouc hnangv wuov nor gorngv. Mv baac yietv yiem biauv, mbuo ganh oix zuqc maaih mbuo ganh nyei leiz dongh mbuo ei jienv zoux. Norm-norm biauv oix zuqc maaih mbuo nyei leiz, oix zuqc maaih mbuo ganh nyei laatc. Mbuo nyei leiz se hnangv domh laatc nor, weih jienv mbuo nyei biauv. Oix zuqc maaih gaengh, maaih ziangh hoc koi, maaih ziangh hoc guon. Oix zuqc hiuv duqv gorngv norm dorngx fai mv nyungc naaiv yie zoux duqv ndongc naaiv, zoux gauh camv naaiv mv duqv. Haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux. Taux ziangh hoc dingh mbuo oix zuqc dingh, taux ziangh hoc mingh mbuo oix zuqc mingh. Weic naaiv nor, nyungc-nyungc mbuo zuqc jiez gorn yiem mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh. Tov Ziouv tengx qaqv mbuo, tengx cong-mengh mbuo dorh fu'jueiv, dorh gu'nguaaz-fun, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh dorh duqv horpc, dorh ei Ziouv nyei za'eix, maiv zeiz ei yie ganh oix nyei. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, bun mbuo baengh orn nyei yiem, liuz bun mbuo maaih qaqv nyei dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Tov Ziouv nyei baengh orn caux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem oc. Liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.